dophani kanmung, chumung, takmungno mwthangwi narwknai wngkha bwrwirok. Sirisitini simi dophani sinimung narwgwi phainai bwrwirokno borom rwui dophani sinimungno phuarnani uansukmung bai tangbwtang naharwi samung khlai tongo Tipra Mothani adongrok. Abo haino tangbwtangni mangpili kasaka koktisalo Longtrai Valley Dolai Tripura Monu Block bai khopjak Koromsora kamio. Kamini bukhukjwk songno khwtwng bakmani panda songchajakha. Khwtwng bakjakma bai kamini bukhukjwk songbo kha phurlaijak Tipra Mothani phasing. Khwtwng bakmani pandao tongbaikha Tipra Motha 48 nong Koromsora Monu Blockni President Abhijit Tripura, TYF Central Secretary Jinet Debbarma, TWF 48 nong Koromsorani President Rina Debbarma, Monu Sub-Zonal Chairman Rotish Tripurano khobwi tongbaikha kubuni adongrokbo. Master Surjo Senni murti tongo. Kintu ani Tipra dopha, ani je raja maharaja tangwi kwlangmani nok, ei je siri sitini chini je ekta, ki bole, library. Mani bai phaimai rok tini o. Chwng bari khasai ma tongha bo tung mai bo ye mata motha video chwng tung mai bo ye. Hinkhe chwng aswk din tongsa phan bo tung waisa bo maya. Amo ye tao khe chwng tung mai bo ye bari khasai ma tongha. Swkangni sorkar tongphuru o le khutung rok ma de mai? Khutung mai mani bisi nang Maharaja ma kok chaini muchu. Chwng Maharaja no khakchangma kok sanchu, mami hinkhe chwng waha bo tung maya, bo ye hinkhe je mamani bo chwng maya, tao khe chwng mai bo ye bari khakchangma ma tong, khakchangma kok no ma sa. Tini le rot mani phaimai nang? Swkangni sorkar tongphuru khutung rok ma de mai? Taklai le khutung mai packet ma khenai khutung na. Khutung mai mani bisi nang Maharaja no ma kok chaimung chaini muchungmi? Mai mani bisi Maharaja no ma kok chainai nang? Nok tani phaimani tini re? Age onno kuno sorkar tongphuru arekla khudung rok made man? Rai nok tini khudung manmani bisingo nok Maharaja no ta kok kachar mung kachar nani muchung? Nirupai. Kunu upai kwrwi kha. Sudu kisa misa dabi joma mankha, abo se chwng sontusto wngo, kintu nini odhikar, nini purbo puro je tongwi phaikha, age cha gwnang nwng gwnang wngwi phaikha, tamo nini je bongso poromporai, nini basa bwtwi, nini sok thai, bo jaga tongsinai, bini lekha porani bebosta tamo wngsinai, i ha saka bo ma tongnai je ma tongya, aboni kok se chwng uansuk maliya. Nini bumung? Nini bumung tama? Ani bumung Mira Konya Tripura. Bo bisini under ni? O, tini bo jaga o ba bo kami phaiwi je tini khutung distribution khaijagwi tong. Tei dolong bai tini tai o VC ni chairman chini, bini bongni je khwtwngni je distribution panda o chwng phaijak paikha, chwngno ringmani bagwi. Chwng belai kheno tini khatungmani, tini oro aswk borok nugwi, belai kheno khatungkha chwngbo. Aboni bagwi tini oro panda twi dolai rokno belai kheno hambai ma rwo. Maharaj ni je naharmung no, Maharaj ni chaitokmani bai khe chini bwrwi rok ni je chini society ni je kaisa bekereng, je chini society ni bwrwi rok no kaisa chini sinimung rinai, chini identity chini bwrwi rok no khe, bono tini, tamo hinai bono tini ijot rwi man sanman rwi bono tini je Maharaj ni naharmung khwtwng bakjagwi tongo, belai kheno hambai ma rwo, borokno tini o hai khe. O panda o sab sab phai manjak phaikha tini? Tini chini logi se phaikha chini Monu sub zonal ni chairman, chini Sir Ratish Tripura, tei chini party block president, chini Sir Abhijit Tripura, phaisokjak chini sub zonal ni, Mono sub zonal ni member chini takhuk okra Reverend Joy Reang, tei chini bwrwi mothani wngwi phaimani Rina Debbarma, tei chini oro district committee bwrwi TWF ni bo haino oro phaisokjak. Pandao borok.